mala dak lang khang mondoli along nang si yong lo alang li phat mondoli along di kon Joro Parpik lo media korte tumapan nang tumpen pinidak langkang baptis monduli edet pen ikan pokep kecok sorni sertalon jubli katalon along jadi panda ke pa la pen part anon por na tu wang pen sihini na tu bakar jualam la pen ningarong alam na tu pan achathanat pe jia pan por ke long pen posi Joro Parpik lo langkang baptis monduli 1975 anikan si Kristo monduli lo det pen pini anke nikan pokep ke chok lo la pen Kristo pen ba arnam ke pi hukum atheke kachak alo barim along liviang ning pi kora pho ang so kep along ada ke tok do nikan pokep ajobli ke talon ja aputha ka ke tok pondo la pen la ke Christian tu Kristo pan ke kroy tu ke klem pon nang vek nang ja kam monduli tin da me talon repsi mane talon bek nang jil pusan talon si ke me athela ke bible long ke ta tok dak bino la pen la ke talon ke han lo ke dam tang por hot ko pipi ma ke klem dam long ta me arnam pa hirjume la pen mune da kai long la pen so pure the ke joy ke gali kisung asat do anang bong sme arnam ke jadu na arnam ke rab dun pen jong si tum cheting ni det matha thek de det la pen alang le pan ke roji kar choji pan jong si klempon pedet bote isi ke pleng dam de son the plang de la pen arnam alam no ke tok ateng pe me cheton na si tum thek long ji la se posi katalon ke la ke akenang sot binong la pen la Christian tum le katalon chot kali to bible ko bi ma ke tok no na pure the me ka pre ka dhorom tum ta me la pen secular hin ta me etum la hai katalon pon thek pon long la ke bible long ke tok son thot arnam alam gereng et la pen kam klem boy puisiang thek lo ke jok paja thang arni pus kada ke pudak la pen posiala tum ke kroy la pen kachiki la pen Kristo akam ke klem pi pen posi ke cheng hot adona ve sme pini anke phokeba truck anang ke pleng la pen atuma ke kroy kachipathir pen jo arna malam long ko pisi ke puma ko pisi ke than ma thek an kachini an pen atum ke klem kachipat duk pen posi bini ala pora tum la ning kan phokeba jobli mission pen talong lo dana che ton long pen posi nili ningarong pig lo ti mala tum ke kroy pen akam ke klem pen posi bina tum do bila soja mek mission pen pachunong lo la posi ke che tong ara tum pen arna maphan nong pen long ra pet la pen ning chi perung seroi long pet pen posi che hok pig lo tum na ta so sebang kini labang saja megalong tuwe angpo gira long abangke reverend executive secretary reverend tenson bi penejoksi anam lam phan pon lo lapen ini apor bangke reverend Davison Ingti former executive secretary NKD lo lapen ke conventional long lam bangke general secretary former general secretary alang li penjoksi anam lam phan pon lo jala bang Hello? Ke kandong ahin pen associate pastor to manchetong lo la pen dak thedong monduli alinia monduli la pen dak believer church
เป็นคาทอลิกเชิร์ชเป็นรักปากลังโซดิริปากลังโซเป็นเทวังบัพติสมอนดลีสองรอนบัพติสมอนดลีเป็นริลังโซบัพติสมอนดลีdari nomor 2 มอนดลีเป็นdari nomor 1 บัพติสมอนดลีพลังตุนเป็นละมอนดีออกซิเนอร์แคปตุนมอนดีเซอร์แคปตุนให้ตุนจิตตองนั่นละ Tapi ni lah adap por bhai troxy men sinai tu kecheng si ta jona tu pia sai. Adap por bhai troxy lompen non an ke kecheng si bangal hello nitum plek hos lo pen plek hos det pen chikimo ajai mek an pon la pen chikimo ajai mek an pon det pen nitum bot hot long e kang pu an pon lo ta pen long e kang pu an pon det pen nitum chong ke dam pen si nitum la bang so pen der lo na ke lo jip han nitum chong ke dam pen si isa prong en pon si nitum kira hem wang lo ta pen kira hem wang det pen nitum dak pong uti but pen si nitum la bang so kira cheng pon lo Okay. nitum langkang baptis monduli 1975 ningkan pen pining and 25 ningkan an ningkan pokya bichok golden jubilee tum kecheng si hut bangke monduli don troxy ban si monduli pon lo Ke non an bang ke? non an bangke ado we 60 houses handolo Cha ho san. Ani men jitai kim. ini men jaisan tera non ni daglo ker pastor malo